Тааттаҕа Семен Андросов салайааччылаах Уолба тыа хаһаайыстыбатын кооперативыгар Шотландияттан төрүттээх өлгөм үүттээҕинэн биһирэнэр Айширскай боруода ынахтар кэлбиттэр. Сиһилии Прасковья Татаринова сюжетыгар. Уолба уонна Байаҕантай кооперативтар күүстэрин холбоон сыл тахсар сүөһү аһылыгын булуммуттар. Тыһыынча рулоннаммыт от итиэннэ 800-900 киилэлээх 1200 устуука сенаж хомуйбуттар. Табаляк диэн туоҕа аҕалбыппыт эбиэс ол үчүгэй сиэмэ быһыылаах оннуттан хойуу гына ыһаммыт онно азофоска диэн эмиэ удобрениебытын ыһаммыт гааҕа 200-чэкэ сентинер хайаммыт ол оннук туох ыыппыппыт. Оччо төһө иэннээх бааһынаҕа хайаатыгытый? Бааһына кыра аҕыһынчага. Кооператив «Агроэксперт» диэн тэрилтэни кытта бииргэ үлэлиир эбит. Кинилэр сүбэлэринэн Томскайтан 17 саҥа төрүөхтээх Айрширскай боруода тиҥэһэлэрин атыылаһан аҕалбыттар. Агроэкспертэр сүбэлэринэн иһэр ууларын ыраастыыр фильтр туруорбуттар, ынахтар ыраас мүлүгүр уунан куруук хааччыллан тураллар, долборуктарын үрдэппиттэр, сыталларыгар эрэһиинэ тэлгээбиттэр, эбии сырдатар лаампалары иилбиттэр. Биир ынахтара номнуо төрөөбүт, күҥҥэ 18 лиитэрэни биэрэр эбит. Бу 18 лиитэрэни билигин биэрэр буоллаҕына, мин ааҕыбынан бистиэһинтинэри биэриэхтээх ый аайы. Ол аата биһи ынахтарбыт ол туонна 200 биэрэр буоллахтарына, ол ыам ыйыгар диэри икки ынаҕы холбуйуон сөп. Үөрэхтээхтэр сүбэлииллэринэн, бу ынахтар 5 кыраадыс сылаас хотоҥҥо туруохтаахтар эбит. Онон хачыгаар харабыл дуоһунаһыгар сылдьар Леонид Попов наһаа оттума диэн тыллары элбэхтэ истэр буолбут. Бэйэбит ынахтарбытыттан быдан көрүүлээх ынахтар. Осяна бу сина сирэһиэхтэрэ маҥаралла хака отун улаханнык иэбэттэ. Онно бурдук дьэ. Бурдугу просто эми ону бурдук аны нормана иһиэтään билин улахан ынахтарбыт Онно витаминнаахтар ол мээллэрэ туспа. Отун үөһэттэн кэм витамин туктар эмиэ бутун тоқтон норманан лосканан тээннэ лосканан диэбит курдук. Сэтинньи 13 күнүгэр төрөөбүт бастакы ньирэйдэрэ Тойон уол диэн сүрэхтэммит. Анал бэйэтэ хостоох, ийэтин үүтүн суоскаттан иһэ сылдьар эбит. Комбикорм сиэн куртаҕа сайдан аны күһүн 105 киилэҕэ диэри улаатыахтаах. Тойон уол атыыр оҕус буолан төрдүн ууһун элбэтиэхтээх. Үлэһиттэр биир сүрүн соруктара искусственнай буоһатыы көмөтүнэн үрүҥ илгэни кыһыҥҥы кэмҥэ элбэтэргэ диэн. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта.